Ndikola ndeno domvera pano ndi pa Nyasa VoiceBox pamene timabweretsa anthu osiyanasiyana kuti adzalankhulapo pa nkhani zosiyanasiyana zokhudza ndale katsindika ka dziko komanso kutsatidwa bwino kwa malamulo. Ndiye lero tabwera ndi audio ya a countryman and the uncle amene afuna kulankhulapo pa nkhani ziwiri zitatu zokhudza ndale makamaka zimene zachitika ku parliament, kulankhula kwa mayi Navicha kutsutsa sona ya president ndi nkhani zina zokhudza ndale kuno ku Malawi. Nde pano pa Nyasa VoiceBox sitimabisa iyayi a countryman ndi uncle amaoneka kuti amalankhulira makamaka atavala makaka a chipani cha Democratic Progressive Party. Ndilo zolankhula zawo nthawi zambiri zimakhala zokometsera chipani cha Democratic Progressive Party. Ndiye mukamamvera mungokhala kuti keep in mind that uncle and the countryman, they are DPP sympathizers. As always, whatever countryman and the uncle are saying, we ask you to listen with an open mind and make your own conclusion at the end. Kodi inu ngati Malawi ovota zimene akunena a countryman ndi uncle mugwirizana nazo kapena mukutsutsana nazo. Mutiuza mu comment section below kuti mukutsutsana nazo chifukwa chani komanso mugwirizana nazo chifukwa chani. But as always, we ask you to be respectful, constructive, and let's just work together. This is our Malawi, this is our platform. And tili pano kuti timange mtundu osati kuti tipasule dziko. Nditi ndikhali modzi pamene tikumvera countryman and the uncle kuti kodi atibweretsera zotani modio yawo ya lero. Muli bwanji Malawi nonse, lero ndi pa 16 February 2024. Sindili ndekha, the uncle is also here. Ndiye lero tifuna tichite analyze zinthu ziwiri kapena zitatu. Paja Malawi sitimafuna kuti ife tizinamizidwa yayo koma timafuna kuti choona ife tizichidziwa. Uncle, choyambirira tapereka ndikaimoni kwa Malawi tisanabwere pa mitu yathu imene tikufuna tigunde pa siku la lero. Zomwe kwambiri Malawi nonse. Mena furokozera countryman wa kuti lero ndi siku lina labwino. Limene Mulungu watipasa kuti kozokhalanso pano. Komanso ndikuyankhulapo zinthu ziwiri zimene zikukuza ife a Malawi. Ndiye mena yankhula countryman wa kuti ife tisatisayankhule Amalawi ambiri amene amatisatira ifeyo amakhala kuimba mafoni kuti zimene zachitikazi mongokhala chete chikuchitika ndi chani. And ife zimatipanga force kuyang'anayang'ana mapando kuti pangana tiyankhulepo ndithu zimene zikuchitikazi. Ndiye countryman, I think matopic yo most of the time zimakhala nawo ndi inuyo chifukwa anthu ambiri mafoniwa amayimbira inuyo countryman ngati mwini feremo. Ndiye mwina auze na Malawi mwina matopic alero amene ngati mwina kukambirana kuti Amalawi auze choona di cheni chimene chili background. Ndakuthokozani uncle, and mosataya nthawi uncle timafuna tione apapa pa sona imene inachitika ku parliament and zimaonesa kuti Gotani Hara ndi azinzawo mene muja anauzatu Anavicha kuti yayi inu dzulo limene nakuti talankhula mponi ndithu talankhula mponi za sona imene analankhula abusa. And uncle titembenuzireni pamene patembenuzireni mutu wankani kuti kodi zinakhala motani respond imene inachokera kwa Anavicha kodi analakwisa kapena sanalakwisa. Countryman komanso Amalawi nonse amene matimvera ineyo ndikufa chisoni kwambiri kuti dziko la Malawi ili likulowera kuti chifukwa Gotani Hara ngati speaker wa nyumba ya malamulo sanayeneranso iwacha kuwauza Honorable Navicha kuti ya mupereke inuyo ndemanga pa zimene mwayankhulira inuyo kuti mwati abusa. Zimene abusa amalalikira ku parliament. Zimene amalalikira abusa mu parliament kama alalikira aphungu kuti muna atembenuke mtima kuti muna Navicha ayikirepo ndemanga. Ndi Navicha anayankha openly kuti ineyo ndemanga imeneyo naperekera kale pamene niyo munatithamangisa nyumbamo. Chifukwa aja nyumba anachita kuthamangisidwa. Chifukwa anthu amene atulutsidwa panja ndi anthu 4 koma pita kunatuluka maina onse chapita 20 kunandira sakhale mu nyumba muja. Mapita keyo koma mpanga recognize munthu amene anachosedwa mchipani iyo nkumantengabe kuti munthu akuti ndi of opposition. Koma chimene mukaziwa countryman kuti munthu ujayo si leader of opposition ya munthu ujayo ndi wa MCP and iyo ndi chief whip wa MCP. Kodi ndi chief whip ye uja yetu ndiye vetu kudabwa so kuti zinthu za chief whip
wa MCP fona nkomo ndi chief whip wa MCP pano Oho. aniyo je amaika ya comment zimene abusa wananalikira mu nyumba ya malamulo yonso komosa ndiye amaimba ngati leader of opposition chifukwa ife ngati Malawi chimene kuziwa ife ndicho kuti leader of opposition kumene kuchako ndi honorable mai Navicha andi zimene anayankhula iwo panja pa parliament ife zimene zozo tirazitenga ndipo Amalawi azitani azitenga azimva kodi khondera parliament si parliament matoileti apanja okumba ku parliament si matoileti aku parliament zimene zo ndikudabwa atu kaibuna akandilemeta funa kuti akati parliament ndi kuti parliament kuyambira mpanda tikangolowa pamene paja yoseja ndi parliament munthu udakhala kuti walowa ndi waonongera kungolowa pa gate paja waonongera pamene pajapo anona kuti waonongera kuti waonongera ku parliament ndire ndikudabwa atu kuti ni harawo kuti kuti azimene munayankhula ineyo mai Navicha sitingazike mareko zakuno ku parliament muno kuti ndamai Navicha wanakana kuti aya Malawi zimene yankhula ineyo azimva yankhulira kuti ku parliament and ifendi ndikwapakaso sababu mai Navicha zimene yankhula mai Navicha zo tazitani tazimva so banana nkhumwe sana yankhula sokonko mkati muli mipando yoka iwe MCP sana zive ndimene kudabwazo komanso chifana nkhumwayo sama yankhulira to Malawi amayankhulira ja amayankhula MCP omwewo anali mokhawo mwamvete amayankhula MCP ndina kuti nankomwe ndi chief whip wa MCP osati face kuti ali ku DPP ikuti ko yime kuchira pa one party at his best mwamvete kuti wa MCP ja anali mokha mmene muja asandenge ngati na kumoja so ndiwo susa ya osaja ndi yawo osaja ndi chani ndi yawo yenga ndiyo akutani harawo anayenera atuuze fenga ta Malawi kuti parliament ya pano iyi ngati waja akunazo zimene amayankhula Navicha sizinamveke iwo auze a Malawi kuti zimene anayankhula abusa ka mu parliament ka zimene amalalikira abusa ku parliament zimene zozo zimayankhulidwa kumbali imodzi osati mbali zonse anali mokhawo analipo pa chiwiniweni auza Malawi zimene zozo kuti amene yanalimo pa chiweniweni isi one party system munalibe muzipandi zotani zosusa ndi analankhula chief whip watu kupanga comment zimene abusa anakamba amalalikira muti mupaliyamenti kuna mafuna anthu atembenuke mtima koma ife ngati Malawi amene makhala kunja kuno ife zimene anayankhula mai Navicha tinazitenga ani paka pano ndi zimene zikuyenda so mutu mwatu kaiwo asalembe ukoko kasatani koma ifeyo tilibe nazo nchiro mene makambire niwo akantreman kuti kodi tikati parliament nkuyambira pati pageti mwavete andi zikawinga za MCP zija zinapitaso ndi gali moto sofika mene kukuyandikira komene kuti amene zimakasesa zija ndiyo kuti zimene zinali ku parliament anali ku parliament amafuna gamu jenga nalowa nkati paka na kati mweni paka na kuja kunafika galu wa polisi kuja kaya nde anko tikachoka pamenepa tilowe kumbali ya ma NGOs ambiri mwa iwo ndi achauchitidwa sponsor funding yawo imachokera kuboma andizolankhula zawo zapano zikudabwisa mmodzi mwa iwo ndi uja anko mmandifotokozera uja amafotokoza kunena kuti ati ndani paja amati ka pentikito kaya kama kuti ndani kaya mankhulaza kuti amema Malawi ati amema Malawi wabungu wetu ameneyo ati amema Malawi apite ku parliament amaya akane kuti bwanji mukutuluka panja mukuja ujeni misonkho ya Malawi kodi anko akuja misonkho ya Malawi ni ma MP okha osusa boma akandile manitu pali mene chiweze ku Malawi kunoko ndi ofesa chisoni andi zizo sizo yamba ya ino munaona apo iniyo antambo akuti wajama imbirayi Malawi ku Malawi kunoko koma zosatira zake iwo ajawo anali zigawenga za MCP ali munaona iniyo ajawo kuti pangisa dziko kuti dziko litani lisauke mwaziona eti mairi jo sana imbe pamene pajapo ndikuwasusa anthu amene chonse kuti kunalibe olo iye ni jiwo iyi amayankhula memu kukamba kuti amayankhula dzana kabarani pa zodi yake kuti ayi anime Malawi ife aphunguwa akunuka misonkho ya Malawi kodi mene ntambo amaphwanya dziko la Malawi siku lina lililonse ma business osayenda mulilongwe ani mabiliyoni andrama anaonongeka mene jo awawa anali kuti anali atabadwa kapena anali asanabadwe akandile mena anali atabadwa anali atabadwa koma maujeri many Jews awawa
nimene chomera mpanga fund MCP chithumba chawo chimachokera kuboma ko ndiye sakana yankhulapo chifukwa chimwe choneka chamafuna kuti alande boma li ndiye lero aona zokuti awo DPP atipunganyiza pamene kuti akuwana mizira a Malawi. You think inu akantilemana a Malawi mena kuzira panopa chonali chake cheni kuti akati leader of opposition panopo nyumba ya malamulo ikujako ndi Navicha osati ndani anamkumwayo ani chimene chapangiza kuti aphungu a DPP akhale panja ndi chani chimenecho fayo akanakhala ena kana kuti feri funa apite ku parliament tikafuse ngati many Joes kuti kodi inu chimene chapangiza kuti DPP atuluke umu chimene musakumvana mpati koma sio kana kuti effect me Malawi anthu aja misongo yathu akantilemani anthu amene akuja misongo yathu osagwira ntchito ku Malawi kunoko ndi ambiri mmodzi mwa iwo ndi a vice president yetu sio kawoso andi kuti ndi ambiri koza koma awerengesa mwamveti anamkumwawo aja ndrama zathu chaka chino kandi chachifoga ndi yachi saulere ngati leader of opposition misongo yathu yaulere koma alije sagalu agodani hala omwewo so akumaja aso ndrama zathu wankulu wa SCB akumaja aso ndrama zathu popanda chani awaso MCP amana amadzana awa zigawengazi zimana makuti zimakasesa kumandaka musuwa cholinga kufuna abange za uje za gadam zofuna kuti aphe ma ujeni ma MP ya DPP amene waso kuteko ajaso misongo yathu yaulere museka kuti anthu amene andomeja ndi anthu aganyu musakati sana landi anandira ndiye ndalama zake zachokera kuti za misongo yathu zomwezo ndiye iwowa zisapweteke chifukwa kuti mamemba za DPP anali panjayi koma ndalama izi zimene akuzidya ndi anthu ochokera MCP omwewa akakani misonkhano kuti misonkhano anthu sangabwere akutenga susaboma akumatenga malole anthu kuchoka nayo kandi kuti kumatsatira uje president kumene ku anthu aja kumapasa ndrama zimenezo ndi misonkho ya ndani ya Malawi yo ndrama zimenezo zikanakoza kugula mankhwala kuchipatala iwo zimene sakuziona ndiye amene join akiwa ndiwomvesa chisoni kwambiri kuti pali zinthu zake kuti mukamayankhula muzione kuti anthu amene kuyankhula nawowa ndiye kuti amaganiza kamene ndi amento ndiye feti maganiza kwambiri ndiye inu amene jo munena kutengerapo phunziro musakhale mouthpiece achipani chokupha musakhale olankhulira achipani chokupha cha MCP chifukwa mankhula chayo amene iye ndiwika munthu ake tsodowa kumpoto zimene amayankhula so ife chani anthu kuti akambirane kumene kuchako akutere awakuononga misongo yanu mulomo kuti munene muyankhula kuti ifeyo timema Malawi apite ku parliament Malawi akumuzi sakumvesesa kuti chipakukhota mchira wanyani ndi chani andi a DPP ndi chipani licho kuti chimakonda democracy kwambiri kwambiri mamvamwe DPP akuti makano ndali chipani chopanga ma revenge mena mapangira china chakwera ajawo ndi MCP yawo and MCP ajawo china chakwera ajawo ine ndikuti ndikuva chisoni kwambiri chifukwa china chakwera ajawo amanyoza APM ujawo sono yake ija mnyumba ya malamulo kutukwana MCP ma MP ajawo amantukana Peter Mutharika nyumba ya malamulo mwamve koma speaker nthawi imene yagula mai cheka chilenje ajawo sana fike point yotulusa ma MP ya au jene MCP panja kuti mwanyoza president kulembapo kuti apolisi chibaluwa ichi awasalowe muno ndi agalu imani panja zimene sizinachitikepo kuzola kuti chipani cha DPP ndi chipani cha democracy andipita chasana amule kuti anthu amene wawa achose nimene momwe andinyoza ine ayi amazo nthawi democracy ndiye zikuchitika papazi is one party system ali nakamba kalekale mwina anthu ine ndinu ana tinakamba kuti komatu zikuchitika kukuzi ndiza one party system ora izi zimene amankhula kuti haradze zuluzi funa ngwaphimba Malawi maso iwo zimene amafuna yo ndi zimene zozo zimene zimachitika kale nthawi ya MCP kuti kaya maphungu akapita kunyumba ya malamulo amanena kuti fe Malawi takhala ku muzife zozo zimene akakambirane kumene kokoti atani tamvana nazo ndipo zizolondola zokhazo afuna atiphe tonse Malawi tavomera kuphedwa mwazone ndiye ndi zimene kukamba kumene kuchako asaname kuti kumene kuchako ndi opposition wayankhula kulibeko ndi opposition sana yankhuleko kumene kuchako ngati opposition umene wayankhula ni mai Navicha ali wayankhulira panja andi akaopyesa kutani harau kuti ayi zimene mulankhula nizo fisikatike ola sazike mo ifeti libe nazo chani ntchito wala Malawi wazitani komanso yo atati asazike mo ndiye mvula igwa lero mvula mesa ikuvuta kale ingakwesa zithandiza ja ifezo libe nazo so ntchito ndiye bwana kanena kuti Navicha walankhule mvula igwa ndiye ndinakanena kuti ndizendeze komanso ayankhula kale anayankhula sokale kuti izi akulalikira abusa zisiza chilendo ulalikiwa akakulalikira zaka foro zonsezi palibepo akangokamba za zakeyo azakeyo anakwera muntengo
kufuna kuona Yesu chaka ndi chaka nkhani zake palibe chimene chikuthandiza nkhani zake ndi zomwezo anko akantrema mutu athu omaliza khoti likuonekatu kuti likupunganyizatu likuoneka kuti tiwankaka bwinobwino iwo ali ndi ndimu lili mthumba akhoti akumafinyiramo anthu akamayang'ana kumbaliwo kumafinyiramo fiyo kodi akhotiwa anko mukwaona bwanji akhotiwa akupunganyizatu zinthutu akantrema chimene ngakuwuzeni ndichokuti kumalawi kunoko tanakale kuti ndi dziko lomvetsa chisoni kwambiri lomvetsa chisoni etu chifukwa ngati Malawi panopa akubwerera pambuyo osapita pasogolo akupangisa zindi amakhoti kodi amakhotiwa ili ndikufuna kuti ma injection ena kamene akakumapereka amakhoti wawa mona kuti ma injection amenewa sopindulira dziko osapindulira dziko ora papa ndikuti ndiyo amabungwe loma chali chine ndikumbukira kuti Roman Catholic anayankhulapo nthawi naye kumene kuti inu ku opposition kulibeko kuli wiki chonde tazukani opposition ikhale yamphamvu dziko liyende pano peza kuti DPP chakuona kuti at least munthu amene akunena iro la wango yankhula muzimba yeso koma munthu uyu ndi wathu anchosa munthu uja ndikuikapo munthu wina ndamvete kumuchosa munthu kubweretsa wina wa wiki uja kumponyera kayona cholinga chokuti mwina dziko liyende mwaona koma mukoza kuti kukhoti acha akolero kutenga kulolera ma injection kumapereka kuti ayi munthu amene akhalibe munthu yemweyi amene simuchosa kumbe ine madawa inezo kuti parliament ndiyo ima payoka is independent ndiyo ima payoka kumene andizolamula za kumene kujako za ku parliament kujako ndizoyimba they are bounded mwayozoka suri amatengeso changategesa ku court ya choya kanawo za court kanawo kuti olesizi mwalemba iniyo izizi akoti koma kunoke fe malamulo akuno amene amati choncho tikati leader for opposition amachokera ku chipani chosusa chimene chili ndi aphungu ambiri mu nyumba ya malamulo kani yatani yaterapo ndiye munthu uyuyu oloko wabwera ku court kwanu kuzasuma ife zimene wasuma nyumba muno sizikazigwirisire ntchito chifukwa yeye ndio ima paeka yetu komukuzo kuna zokuru muno kuti olo injection ena akewo ni injection okuti umwina uthandisa tu boma romwero example okambezo kuti ya vice president tikuna nausa kuja nawo drama zathu osagwira ntchitowa zaka zakumbuya uzanaka pakuti anthu achoke ku Sochi mwaona chifukwa kumene kuchako ni malo opya ngoziko za kuchitika akuri mwana akalolera anthu kukatenga injection nkunena kuti khani musoji muzidikira napolo fulede etu paka fulede jena abwira anthu ajena apa akoti sana pesa anthu akota pesa anthu kulopa kuti ali maiko inake kuti akhonde chatita asumira kuti muna pesa ndi injection yanu ya matabishi etu ndiye ndizizi kuchitika kuti kumala kunonga ndi Malawi yakubwerera mbuyo akhonde kuti okatengapo mbali yayikulu yobwezera chitukuko mbuyo ndi anthu ozikonda kwambiri ndimene makoza kuti anthu awa amaoneka anthu masana akavala zizawo zimagaoni zija koma usiku zimene amachitawo zimene ziyazo anthu ajawo amauluka yetu anko akantrema pamene baba atu ine ndimayembekezera kuti mmene mwayambira nkhani chakunena kuti Aroma awawa anadandaula nthawi ina kunena kuti opposition ili wiki and DPP yabwera kufuna kukonza chitonzo chicha nkumuchosa munthu amene ali thapyayo amene womwe kachaso wake uja wa mutu sukugwira ntchito ayikapo mayi amene uziwa za mavuto so pano nkupezeka zoti anthu ena ake nkumapunganyizisa ku khoti kuja komanso ku parliament kumapunganyizisa anko ine ndimayembekezera kuti Aroma aja azukano sopano nkwauza sopano amayi aja agotani hala kuti agotani hala inu musati mwese kachaso ife sitimamwa kachaso apa tapangani tasungunulani sobo anthu amwe nchifukwa chani ali cheteno pamene akuona kuti amene akupunganyiza tina kuti siokhawa Aroma iyayi even asisepi Nimingambira orali Livingstone ya jawo ntai yapo ya DPP amayankhula atu kwambiri Livingstone ya siri amatamika kwambiri kumayankhula atu koma chipani chicho kuphacha ngulo ya mboma iwa chali chete olo pano sayankhula po rolo china chili chonse ndi abwabwa mena tijesa galumu sayankhula poso koma chipani chicho yani ali Livingstone ya sinodi ya jawo chipakanga tichipano sati so mpingo chinali tu pressure group yetu zoti so ni mpingo kupanga za Yesu ndipo anatukwana akulimbirana malire ndi azauka yachani yankhoma sinodi kande kutukwana za mutrauzi unaona ajina nyondo ajana yankula mawa amene kumannyoza pita muthalika chani amayankhula zinthu zambiri so pano bwanji ali chete
akuphuliraso nawo onanso ndiophuliraso kuneko bazi azaza mkamwa etu chipani ichi chitu pamwene musenzeka kuti chipani chiti kuluma kuti nchodyesa anthu etu mabanzi etu tsopano anko paloma apa inu mupaona bwanji alomaso nayo ingadyesedwe bazi chifukwa apa pasotu ndi upakayika kuti kapena alankhula liti kulemba chikalata koma ndi akuchilemba chifukwa wawa sangakhale chete pamene wowa mavuto anaona andi aloma ndi amene anabweretsa matipati kumala ndi amene anabweretsa matipati andi matipati aja anthu akuwakhotesa kupita ku one party system ndeyo angakhale chete sakakhale chete ndoferi kudikira pofika wiki ya mawa chikalata chituluka ine mene mazira ine aloma sangapangiza masewera chifukwa matipati kumalawi kuno inabwera chifukwa cha ndani amenewa analolewa kulemba mapasitoti nthawi yaka muziopsa kwambiri kakhala azimaya aja chinandene manja nkhosa mayankhulo kuti tikupani ife mfiti zazikazi limbana nanu titani yema kuti mwana mwagomeyo yanalipa mtima kutulusa pastor letter kuti one party system kulai kuno itani ite ndiyeni kuna kuti countryman awatu sakhala chete inenso ndikuona kuti aloma sangakhale chete mwana kuti ndirama zawo zizigwira ntchito ku chalichi mwamvete zikuthandizira anthu ndirama za chalichi zachopereka za mu mpingo mauli zizithandizira akhristu wawo mapiteko yoja aloma chipatoma khangati aboma sopano ndiye zikuwapweteka foto amayankhula kuti ndizoona kulibe dziko lisili kuyenda bwino live kuti leader of opposition kulibe for opposition is the next government ndibe limaongolera iyayo kusiti kuyenda bwino tiyendeleni uko ndiyo ajapoyankhula mwaje zimapweteka kuti ife ndirama zathu mwakuti ndirama zizizi mwene ife zapasa akhristu wathu wovutika muli anthu osauka amasiye tumalika ndiramazi muna kumagulira anthu chakudya anthu okuti agulidwe chakudya ndi boma timakamanga masukulu kuti amange aboma chifukwa kuti leader of opposition ku parliament kuchani kulibeko ndiye lero leader of opposition yo wapezeka aloma kakhale chete akulemba kalata amatayipa ituluka pofika wiki ya anko asisiyepi waso asakhale chete ati kunabedwa 2 billion amati ife tisonkhe sopano ife ngati ziko sili kuyenda tipeza kuti ndalama zokasonkha nkhani yanu yosotuna anu ngati simulankhulapo aujeni asisiyepi ngati mavuto simukulankhula kumafuna kuti ife akhristu tisonkhe mapeto ake tizakuza nzotipita nayo ni ku polisi chifukwa amene anangongola ndalama m'mabanki wali moyo anko mawu pang'ono chabe nthawi yatha akantremani iniyo sisepi mbadala nayo ine ndiwo asisepi yemweyo ndiyendilene nayonso mbusa amapanga madilu apa ine sinazuke mchachi nkunena kuti uyapanga madilu azipita sanapiti lero siti kuika kumene kuja ujeni chan siling siti kuika asasi matailosi anko sadzikani nthawi yatha asisepi yankule sadzikani nthawi yatha ine nasazika kale aumvera athu timakunyadirani timaukondani amachalichi mabungwe musakhale chete yayi ino si nthawi yoti tipite ku one party system zikomo kwambiri khani ndi tsiku labwino countryman and the uncle